أرشد عبد الله المنجري مع حضرة الشيخ مشهور أنوار بن اسماء المنجري مع حضرة الشيخ أبو عمين بدل المنجري من مشايخنا المعلمين وشرجة ما ذريته أن الله يغفر لهم ويرحمهم وإلى درجة في الجنة وينفعون بأسرار المنوار وعلوم في الدين والدنيا والآخرة وقبل حضرة منا وأمنا ولأبنا ولأمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدتنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدنا وحسنا والمسلمين أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلى نية أن الله ينبر قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى مع الغنى والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان من جيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Di sini kemarian bahwasanya yang dimaksud dengan kunjung beserta Allah dalam segala gawian di dalam ibadah maupun luar ibadah kemarin suruh. Maka apabila ada hamba itu serta dirinya maka disuruhnya dengan ibadah yang zahir hingga apabila telah fana ia daripada dirinya dan kekalnya dengan Tuhannya maka diperintahkan oleh Allah akan dia maka jadilah orang itu ikhlas. Jadi ikhlas yang paling rendah adalah disebut apa-apa ingat lawan Allah. Jadi nang ikhlas itu bukannya ada ikhlas itu di muntung atau di hati banda aku ikhlas saja yang hati nah atau di muntung kadanya sedikit ikhlas nang ikam ada di muntung lawan di hati itu kalau di muntung sekadar perkataan di dalam hati sekadar perkataan aja juga perkataan hati kreatif hati. Cuma yang dimaksud dengan ikhlas itu adalah ingat lawan Allah itu ikhlas. Walaupun kada babari ada kita ini kan nanggaran ikhlas itu babari pada nanggaran ikhlas itu kada babari itu maksudnya ikam tuh duduk itu namun ikam kada ingat pada waktu ikam duduknya itu kada ingat lawan gawean Allah nang paling kuyuh mana gawean Allah kada ingat kan pada waktu duduk berarti duduk ikam itu dihitung pada itu duduk kerjanya belum lagi dalam ibadah umpama awak beribadah hati ke pasar atau tak paksa kalau ngaranya tak paksa rupanya kada tuntung tadi berjalan ke pasar jadi tak bawa ke pasar hati itu nah itu ngaranya jadi yang dikatakan orang ikhlas tadi adalah ikhlas itu kena terbagi tiga ada ikhlas orang awam ikhlas yang paling rendah tadi adalah ingat lawan Allah itu ikhlas. Apabila dalam hatinya ingat lawan Allah itu aja pastinya kada mengharap balasan. Amun sekadar ikhlas aku ikhlas tapi mata bagi kijib umpama nyawa musim kata memberi orang baras 15 sambil bagi artinya kena menikah mangatam bari jua aku 5 itu kalau tak walaupun jadinya apa atau juga ada mengharap juga tapi dalam hati mudah hatinya membalas juga mengharap juga coba dalam hati itu ingatannya lawan Allah ini contoh babari mengingatannya lawan Allah kamannya meminta balas ada itu nambah minta lambah bari nangaran ikhlas itu bukan cuma itu nyawa duduk pada diri pun bukan nyawa duduk pada diri ketika kawan Allah maka dikatakan pada ikhlas apa beda ibadah ketika kawan Tuhan maka tidak ikhlas. Nangaran ikhlas itu apa inyapana akan dirinya dan kekal akan Tuhannya maksudnya kena umpama di luar ibadah nyawa atau duduk awaknya pada jahirnya awaknya dan matanya meite
medih awak nyawa dasar bujur duduk. Ujar hati nyawa ingat lawan apa Allah pada pandangan mata nang duduk awaknya nyawa. Ujar hati nyawa aku duduk Allah nang mengganiakan mandudukan nang timbul Allah pada situ lalu nang timbul nang si maha kekal dalam ingatan hati, dalam ingatan hati itu nanti dikatakan ikhlas. Bukan ikhlas itu babari atau menerima kadang itu ikhlas menurut ilmu syar'i. Dari karena ikhlas itu apabila memberi ada maharap itu lain. Kalau di sini apabila duduk berdiri kada ingat lawan Allah dihitung pada walaupun dalam nah dalam ibadah umpama kada ingat dihitung oleh Allah kada di luar ibadah duduk berdiri berjalan kada ingat lawan Allah pada permulaannya kada tahu lawas permulaannya barang dihitung pada ikhlas jo. Nah artinya ikhlas itu kan anu ja mun babari ikhlas menerima ikhlas kan menghitung itu kan jauhan situ nang nyawa gawin nyawa hari-hari ini aja. Namun masalah babari menerima itu tergantung orang nambah duit aja nang ada duit nang kalau babari nah nang anggaran sama gawin berataan nambah duit kan nang ada duit bisa berduduk pada sembahyang sama nang wajib ada nang sunat ada maka mengamalkan mari Allah daripada ikhlas nang paling rendah ini adalah memperbanyak ibadah sunat, tapi dengan syarat kalau ibadah sunat diperbanyak dengan syarat menyendiri menyerongan di manakah ibadah. Jangan kelihatan orang gawian ibadah sunatnya yang sunat umpama kalau sembahyang wajib pada bapak orang jangan apakah atau umpama di masjid juga atau babimpe orang qabliyah oke 4 rakaat ba'diyah 4 rakaat itu kada masalah karena itu hukum lumrah sudah nanti umpamanya mah hendak mengamalkan dari Allah ini tadi mengamalkan dari Allah daripada ikhlas af'al Tuhan syaratnya memperbanyak sembahyang sunat di rumah di luar daripada sunat af'al sunat sunat ba'diyah qabliyah sembahyang duha tahajud isyraq dan lain sebagainya diperbanyak bahasa umpama 10 rakaat 10 rakaat kita menyorongkan menggawe tunggal 2 rakaatan dulu jangan angkat takbir kada latih situ seorang guna malam latih kada mau bang Tuhan nama memberi kata Tuhan seseman aja kayak apa aku aja Tuhan seseman tidak akan naik pangkatku kecuali aku ini banyak malam ya Allah Tuhan saya mau kadri jalan nih kayak itu juga uyuh seorang dulu uyuh orang anak masuk surga aja uyuh orang anak duit aja uyuh anak makan aja uyuh kenapa aja nak makan uyuh menjaga duitnya nukar barasnya letak nukar gasnya menghadang ulang masak atau padanya baru sudah masak dia ulang rejeki seorang akadakah bisa terbalik yang letak terbalik ke datang muntung berarti kan ada kalau ujung-ujungan nanti anak nyata itu sudah. Jadi di sini ikhlas yang paling rendah adalah mengingat gawian Allah. Itu nanti dikatakan ikhlas. Maka diingat akan apal orang dihitung pada ikhlas. Contoh dalam sembahyang, nyaman sembahyang nggak dikata apa-apa. Ayo, batu dong sembahyang, meminta lawan toh. Ya Allah, aku minta jantungan adang dulu. Ikam dari jatuh sama ada kamu ada ingat doa kok ada muntah karena minta ingat benar Tuhan maha mendengar aja non tahu Tuhan maha melihat tapi pada waktu sembahyang pada merasa Tuhan maha
mendengar bacaan gama telinga surah kada mendengar apa nih itu apa aja sudah tak ada minta lawan Tuhan. Tuhan maha mendengar, Tuhan melihat dua hambanya. Tuhan sekarang tak punya uang. Tak ada minta Tuhan nyawa. Unda dipadahkan maha pemberi, unda maha mendengar, unda maha melihat. Nyawa Tuhan pada waktu menghadap unda aja kada heran dan hati nyawa. Sudah tak ada minta Allah. Sudah minta entah. Jadi orang ingat tadi orang ingat lawan afal Allah itu nang dikatakan ikhlas. Paling muyu mana dalam ibadah. Kadang dalam ibadah di luar ibadah. Gawiannya memperbanyak sembahyang sunat, tapi menyorongan latihannya. Karena jadi menyorongan, jadi kadada konsentrasi itu pecah. Ada pecah konsentrasi. Bama tiap malam 10 rakaat itu kan menyaw bujur-bujur ingat sampai ke subuh belum tuntung dari wudunya pas tekanan basuh tangan atau karena buku umur pada ingat apabila tekanan buku umur pada ingat sampai di buku umur aja ingat imbanya masukkan banyak ke dalam hidung pada ingat kada boleh dulu masukkan banyak ke dalam hidung mau kada ingat akan gawin orang mau ulang dari awal sunat wudu aja nanti sunat wudu aja bilang berjam-jam itu pulang wudunya itu juga ambil banyu menggerakkan tangan pada waktu menggerakkan tangan aja mau kada ingat lawan Allah jangan kada boleh menggerakkan tangan apabila dalam hati kada ingat akan hafal Allah pada waktu tangan seorang mengambil banyu atau hendak mengambil banyu dari jerong sembahyang tadi dulu niat ketulu kawian kan tadi dulu niat Allah apabila kada ingat kada boleh mengambil banyu apabila kada ingat kada boleh menggawisnya kayak itu ya Bama kada ingat lagi sampai mengambil banyu membasuh mengangkat banyu kamu kada ingat tadi sampai situ lapas dong bajunya balik pulang wajib mana belajar ingat tuh nyaman lah kalau sekadar belajar aja nyaman aja basuh ambil banyu basuh muha pulang ilmu fikihnya mana batas muha mana lebar muha mana panjang muha tahu ternyata imbas sudah tahun itu orang membasuh baju jadi mengambil baju mau menggusuk menganakan baju kamu kalau tak kada ingat pulang mengata pada waktu baju kamu neta lawan gawain Allah kada boleh menggusuk terus ulangi pulang dari awal baca tanpa ada nanti diwali lah nyawa kamu Tuhan aja kada ingat para aulia Allah Ta'ala itu di luar ibadah dan di dalam ibadah selalu kadang kayaknya apa ingatan Allah Ta'ala itu di Makkah buahnya Allah Ta'ala maha kuasa Allah Ta'ala maha mendengar kita ini hamba itu yang awal para aulia Allah Ta'ala itu kadang kayaknya waktu pandang cara pandangan hati mereka itu merasa ada jauh dari Allah antara dalam lawan wayang itulah muraqabah hati buahnya makanya dirancaki munjul dirancaki menembak burung supaya melatih konsentrasi kada munjul soalnya munjul ada orang munjul latih orang munjul tuh sabar ada berhinap mantap antaran pun pada sing hinakan pada sing garakan daripada mengumpulkan semua panca indera dan konsentrasi lawan tantaran unjun nang diikuti nang dihadap tuh korojot iwak sama mantan apabila di korojotnya insting ini langsung main mengangkat tantaran tadi maka dengan kecerdasan sendiri
Nanti hadang tuh orang jatuh aja. Nang kain itu dua orang melatih. Ini apabila ada dilatih kita kawan. Para aulia Allah Ta'ala tuh orang nang parah kawan tuh. Itu aja. Yo apabila lawan Allah Ta'ala parah nambah. Menjauh merasa Allah Ta'ala di Makkah hanya menghadap kiblat, hanya menghadap Tuhan. Kadang kayak itu Pak. Punya pandangan sembahyang hanya menghadap Tuhan, ada Tuhan ada di luar sembahyang Tuhan ada adalah. Ayo, nama manja makan mata nyawa siapa? Nama duduk makan nyawa siapa? Adalah nyawa hati merasa di situ. Nama gerakan tangan nyawa siapa? Nama ulah lapar parut nyawa siapa? Nama memberikan yang parutnya siapa? Aku juga aja, kamu ikam, ide asal kejadian ikam berasal dari satu titik banyu, adalah di banyu satu titik itu mata ikam, adalah batis, adalah karingan, adalah tangan, bapak ada ikam, dan makan daripada kuasa orang mana ada yang namanya diadakan bakat Rahman Rahim Allah Rahman Rahim jatuh kepada ibu bapak sabar itu benar dari sabar aja. Itu ingatan atau ikhlas yang paling uyuh. Jadi ingat lawan gawean Allah lebih. Anak duduk ingat nyala anak duduk anak waktu duduk anak berdiri lawan berdiri anak berdiri ingat berdirinya ingat walaupun pandangnya itu kada kau melatih sampai 24 jam paling kurang dalam ibadah sembahyang, ibadah wajib yang lain ibadah sunat. Nah ibadah sunat itu kan memang dibanyakin penyolongan. Biasa malam mantung 4 rakaat ke 2 rakaat kan, mungkin 2 rakaat 7 untung-untungan sampai ke subuh. Sampai ke subuh tuh bang. 3 bulan tuh 4 rakaat tuh bisa sampai sembahyang duha hanya tonton. Hanya tonton. Harus mengenali itu arkan marhum salim guru salim ma'ruf lah itu 14 tahun di Mekah boleh langsung korong saja mau ulangi sembahyang ibadah 14 tahun di Mekah tak diulangi sedikit 14 tahun tadi aku di sini di Mekah tuh kan ingat habis kesana bayang kali ingat walaupun ujar orang awam di tanah suci, ujar orang awam di tanah orang berberkah, di tanah nang doa dikabulkan, itu ujar orang awam. Allah Ta'ala itu bagi orang Hawas ada di Mekah. Orang awam mana kan buat di Mekah. Kiblat itu Baitullah itu adalah kiblat jasad. Kiblatnya awak adalah menghadap Baitullah. Kiblat hati menghadap Allah. Syarat tidak boleh ketinggal. Amun nyawa menghadap berbalik dari kiblat, maka pada sah sembah. Ya. Beda pada ada ingat pada ingat itu josar ingatannya. Habis waktu hanya ingat, tapi habis waktu sudah ada apa-apa, masih ada waktu, masih ingat. Itu disini paling uyuh benar. Ikhlas yang paling uyuh selalu ingat lawan Allah. Itu berarti itu mempanah diri ikam menyuruh jahir ikam beribadah. Ikam mengarasi diri ikam beramal ini maksudnya berduduk berdiri sembahyang berduduk berdiri jahir ikam suruh beramal mata ikam melihat lawan amal nam digawi oleh jasad ikam tapi hati ikam setiap ikam hendak apa-apa
atau pada waktu apa-apa wajib ingat lawan gawian Allah. Ini ikhlas nang paling uyuh. Coba buatnya. Nah ingat benang bujur beserta Allah aja ngalih benar sudah. Tambahlah ikhlas nang paling uyuh. Kayak apa aja buatnya, apalagi kan ikhlas nang penengah, apalagi ikhlas khawas maginnya kalimpungan tutup. Jadi diperbanyak sembahyang sunat 4 rakaat kan dia harus banyak 2 rakaat tiap malam, tapi bujur dari awal selalu ingat sampai salam, hatinya ingat dari takbir sampai salam, luarnya pulang bujur sebagaimana hukum ilmu fikih. Tumaknina berdiri betul, bujur bu. Rukun qauli mendengar telinga apa nanti bah? Jangan bismillahirrahmanirrahim sorangan. Kurang ada melihat bismillahirrahmanirrahim. Kalian sorong aja pada jelas mendengar kayak bunyi kumbang keluar itu. Apalagi nah ingat terus belum lagi dari wudu 2 rakaat tu aja nyawa 4 bulan aja nah 2 rakaat tu aja menggawe seronganan 4 bulan tu aja sampai yang 2 aja contoh. Kenapa sampai yang 2? Apabila ada ingat batal wajib apa ini sembahyang sunat tadi jual. Itu apabila ada gurunya, itu kalau ada ini sekadar memberi informasi. Hati bapaknya ini mengajari kada, menggurui kada, menggawi itu caranya kayak itu nah. Kayak itu caranya menggurui kada. Cuma kayak itu bang tekniknya atau latihan yang wajib nama latih. Habis sampai ikhlas sama Allah, orang ikhlas dari itu selalu ingat. Lihat orang sembahyang, apabila itu muka tinggal qalbi, maka dihitung ada sembahyang. Ya, kamu qalbi satu aja, gawian pamulaan gawian rukun qol, ingatan hati coba tetap. Sudah ingat di situ hanya menggawi gawian rukun qauli dan rukun fi'l. Pokok qalbinya sekali aja. Kayak tujuannya Nabi duduk berdiri nanti 2 rakaat semalaman, lambat benar sampai subuh hanya tutup. Berbahaya mangkat takbir kada ingat lagi lawan hafal Allah pulang batal bahasa pulang sampai serakaat pada waktu sujud kada ingat lagi lawan gawean Allah pas sujud wajib batal pulang. Dua rakaat aja nanti berkang duha. Anak bulannya nanti aja. Nah kayak itu aja. Tadi kan disujud, lalu berdiri sambung kan boleh. Mau ulah sepanggal ingat separang sepanggal kada boleh. Ulah batal batal. Makanya menggawinya di sembahyang melatih. Itu ikhlas nang paling uyuh sudah. Ujar sidin ikam menggawikan jahir ikam, tapi batin ikam mengakalkan lawan Allah. Arti mengakalkan lawan Allah, hati ikam mengingat lawan nang mengakal. Nang diingat lawan mahakakal itu ya gawiannya lawan seorang. Gawian si mahakakalnya nah lawan seorang ingatakan lawan hati, tapi mata kepala melihat gawian orang di awak seorang
seorang panah lalu di hati nang timbul adalah nang maha panah seorangnya timbul maha akalnya. Tapi mau nang banyak wajib pada kawan, mau sembahyang wajib baca sembahyang pada kawan. Nang banyak wajib kan bilang makanya 2 rakaat aja harus banyak 2 rakaat. Lucu tenang gawe bagi waktu dulunya bisa nambah itu bedroom nanti habis baju bedroomnya pada tuntungnya wudhu. Bapak itu tonton, bapak basuh muhang, basuh kepala sebagian kepala, ingat lagi basuh telinga. Membasuh telinganya ingat, tapi dalam hati kada ingat Allah memang gak akan membasuh telinga. Bahasa pulang dari awal, dari sunatul ulang 5 drum habis betul. Ya baca. Kalau orang bahari itu di sungai, di sungai juga ada hubungan banyak. Belum lagi sembayangan yang sunat, menyerongan belang bayangan, jangan ada orang. Biar 2 rakaat dari berdiri betul, ingat sampai salam. Baik sembahyang duha ditonton orang ajan subuh istirahat dulu, sembahyang subuh dulu 4 tontongan bayan subuh tonton bawirin menyambung ulang nang 2 rakaat nang sapanggal tak wajib ingat mana ikhlas wajib ingat mana ikhlas kurang ikhlas tuh dia tadi ingat lawan Allah bisa paling buyung banyak ingat lawan gawean Allah nang ada lawan seorang nang ada lawan seorang di dalam hati seorang nah ingat akan gawean Allah nang ada lawan seorang. Jadi seorang tadi panah, kenapa jadi panah? Seorang tadi tiada dikarenakan di dalam hati nah ingat gawean orang, lalu nang kekal ini nang maha kekal ini nang bohong, nang timbul kita nang panah tinggalan karena ingatan lawan Allah di dalam hati ingatan lawan gawean orang itu namanya panah billah baqa billah. Jika ada dalam hati nang sembahyang aku maksudnya atau orang nggak sembahyang kali kata apa aku pada ingat jodoh aku ingatan pasar atau namanya maya bama maksudnya ya kan soal sembahyang soal aja. Orang soal sembahyang itu syaratnya 1 Islam, 2 mumayyiz, taqal, kata, betul, suci badan, suci tempat, menghadap kiblat, kalau sudah sah aja sembahyangnya, cuma nilainya kadada apa-apa. Kalau ibadah sembahyang itu inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sembahyang itu mengingat lawan Allah, menagah daripada kejahatan, pasawal munkar. Tentu sembahyang kita boleh pulang kalau kayak apa kan ingat Tuhan kata. Lalu kalau diubahkan orang dan jadilah ia tidak haul dan tiada kuat lagi dan tiada adalah iradatinya baginya melainkan dengan Allah Ta'ala. Apabila orang sudah panah lawan dirinya dan pokok di dalam hatinya, mengakalkan di dalam hatinya ingatan lawan Allah, ingatan lawan afal Allah, maka jadilah ia di dalam hatinya kadang merasa besi daya, tiada merasa besi kekuatan, dan tiada merasa besi ketentuan. Iradat itu ketentuan. Melainkan besi daya, besi kuat, besi penentuan kecuali lawan beserta Allah. Itu letak sama orang anjing lah. Hayya 'alas shalah. Kalau tak hayya 'alas shalah. Namun dengar
pada waktu orang membaca ayat sholat berdoalah Allahumma ja'alna minal muslimin lah, jadikanlah kami daripada orang yang benar. Tuntung orang hayya 'ala sholat pada waktu ayat sholat berdoa juga Allahumma ja'alna muslimin, ya Allah jadikanlah aku jadi kami orang muslim yang bujur, jadi orang yang mendirikan sholat. Tuntung orang membaca ini hanya orang membaca daripada ajan hayya 'ala sholat, belum tuntung lagi hayya 'ala sholat berdoa dulu situ. Jadi tuntung ajan hayya 'ala sholat langsung berdoa la haula wala quwwata. Pada waktu kurang ajan hayya 'ala sholat berdoa, ini tukang ajan hanya membaca hayya 'ala sholat, belum tuntung lagi hayya 'ala sholatnya, belum hayya 'ala. Kita sudah berdoa tuh, ya Allahumma ja'alna muslimin. Tuntung hayya 'ala sholat, biasanya berdoa la haula wala quwata. Itu juga itu. Kurang belajar ingat bahwa Allah bihalasa. Apabila kadaka itu maka kali dihitung yes. Sembahyang itu kayak kalau kita sholat dari zikri jatuhan sembahyang itu hanya mengingat aku. Ayo apa. Apabila kalian mengingat aku maka kalian dihitung sembahyang. Ayo. Ya, ingatan paling kuyup mengingat gawian Allah yang diingat dalam hati. Apabila kadang itu Al-Quran bajilah inna sholata ini zikri, bayang tujuan untuk mengingat aku. Hidup di berdiri kan ingat rukun 13, dari dalam rukun 13 nya tuh kan ingat umpama 5 aja ingat, nah 5 itu aja nanti dihitung ingat, sisanya dihitung ada kayak apa ingatlah belajar tauhid halo akhirnya masak lalu kembali balik. Ikhlas yang paling rendah adalah mengingat gawian Allah. Nak duduk lawan pada waktu dua saja. Berdiri hendak berdiri lawan pada waktu berdiri. Hendak berapa pada waktu berapa. Gak ingat berduduk pada ingat dalam hati orang yang duduk akan berdiri, gak ingat orang yang mandiri akan berabah, gak ingat dalam hati orang yang merabah. Aku jadi berabah itu tahu aja aku sehat, nah akhirnya ini lah banget benar itu tiba-tiba Tuhan kan sehat itu hamba sehat bukan hamba Allah. Nah hati hamba Allah tuh selalu lawan Allah, duduk berdiri berabah. Makanya sembahyang itu terbagi 3 rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Ingatan yang utama adalah rukun qalbi, ingatannya itu dulu. Kalau ada niatnya sembahyang ada sah sekalian. Dalam niat itu belum terbagi 3. Ini ilmu fikihnya aja qasad, ta'arud, ta'yin. Di situ mandang pada boleh tak keluar dari huruf alif dari Allahu Akbar. Itu ilmu luar yang letak. Ilmu luar yang letak. Itu belum niatnya dalam hati, itu pun ilmu luarnya juga. Belum lagi ingatannya dalam atau orang ingat lawan Allah tuh bukannya yang banyak berzikir itu ada orang banyak berzikir itu orang banyak membaca
Itu beda, itu orang membaca zikir. Ngarannya ada ini orang mengingat Allah biar pada berzikir ini duduk berdiri. Itu kalau tak berzikir itu makinnya itulah nanti belum lagi kita nanti dalam sembahyang nanti rukun kaulin rukun kaulinnya kena bilang amunnya ikhlas di atas lagi pada ikhlas ikhlas nang nomor 2 kena ada caranya ada ini ikhlas nang di bawah ikhlas nang paling puyuh mengingat lawan kawin Allah. Nikmat itu ikhlas nang kedua kena adalah mengingat akan asma Allah. Kedudukannya di dalam sembahyang rukun qauli keringatan qauli rukun nah, jadi kita boleh menghayal tuh bacaan tuh ada boleh menghayal. Kalau rukun fi'il jatuh kepada af'al Allah. Kalau ada af'al dalam sembahyang wajib pada waktu manggawi rukun af'al, awak manggawi rukun af'al, hati wajib ingat lawan af'al Allah. Itu artinya timbangannya. Rukun qauli bacaan kedudukannya di asma. Nah disebut itu selalu nama Allah adalah dalam sembahyang kepada Allah. Dan musahadah pulang di asma nanti musahadah di asma. Musahadah di asma beda lagi nanti. Ikhlas di asma beda lagi harus. Tapi dulu nang di bawah itu dulu kawan. Apabila di bawah itu kawan af'al tadi, rukun fi'il tadi kawan, rukun fi'il ini bujur, rukun fi'il bujurnya maksudnya rukun fi'il yang di dalam hal. Nanti kalau rukun fi'il yang di luar ini bujurnya berdiri, ruku, iktidal, sujud, dudukan kedua sujud, bujurannya entah. Tapi ingatan hatinya wantena, bujur lah entah, bujurkan ingatan nyawa pada waktu itu nang nyawa gawi ingat ya nyawa dalam hati entah. Baru mengelam, baru lagi di asma ini tadi yang memakai bacaan apa? Memasrahkan lawan bacaan, antara bacaan lawan gawi, antara rukun qauli dengan rukun fi'il, dimasrahkan pula. Jawaban lagi lah. Jawaban 100 tahun lagi ya. 100 tahun 2 tumpang umur lagi baru kawai. Paling jawaban aja nih itu aja. Apa naik gawi hati ikam ingat lawan nama akal ini kedua Allah itu. Wa inna man ja'alna itu kan. Wa inna man ja'alaha itu kan. Ya Allah. Wa inna ma ja'alaha mahallan lil aghyar wa mahdinan lil wujudil abdar tazhidan laka biha. Dan hanya saja dijadikan oleh Allah oleh hak itu ngaran salah satu ngaran Allah. Jadi apabila ada hak itu ngaran, nah itu kegantian dari Allah. Nah itu nyawa anak belajar di asma 99 nama Allah aja belum tahu lagi hafal. Itu ada namanya hak ta'ala nya. Jadi hak ta'ala apa itu? Beda lagi itu. Hak itu salah satu daripada 99 nama Allah. La ilaha illallahul haqq. Tiada Tuhan nang bujur kadada
nang bujur hanya Allah. Hanya saja dijadikan oleh Allah Ta'ala wilayah kekuasaan, jangan ke bawah, kekuasaan wilayah dunia akan apa itu setengah bagi segala agia dan tempat kelebihan wujud segala wujud daripada segala kekaruhan supaya membersihkan bagimu di dalamnya. Jadi kenapa kita ini dasar dikacaukan oleh Allah. Kenapa aja? Jadi Allah mengacaukan dengan diulang Tuhan dunia, diulahkan Tuhan duit, diulahkan Tuhan pakaian, diulahkan Tuhan macam-macam. Lalu hati ini tertuju lawan diulah tak. Jadi siapa yang pada anak dunia, lalu hati ini campur ke sana, campur lawan harta hati tadi. Lalu ya sih, supaya apa? Tujuannya Tuhan mengacaukan hati manusia dengan sebab dunia dan lain sebagainya. Tujuannya supaya apa? Supaya manusia itu membersihkan, menazahatkan, artinya itu menjuhutakan hati juhud ini dunia kada takahan hati sugih boleh, tapi di dalam hati Allah melulu kada sugihnya kada, dunianya hatinya kacau, sugihnya kada sudah hati kacau. Tiada menjuhudkan bagimu di dalamnya. Jadi tujuannya kada apa supaya jadi Allah maulah dunia. Jangan jamu kayak itu jabuannya baik para Tuhan maulah dunia ini mau nyawa. Sampai jangan kacau hati undak ya. Apa nyawa aja baju anak 10 BC. Kurang aja lagi. Nak berduit, nyala kacau hati bayang kada duit di pikiran dah. Gunanya apa Tuhan mau ulang agian dunia alam ini diulang, kenapa jadi diulang oleh Allah? Supaya nyawa menyadari akan dirinya nyawa. Apabila nyawa sadar akan diri nyawa, suatu saat nyawa ini adalah hamba Allah, hamba dunia. Apabila nyawa hamba dunia, nyawa mati, dunia nyawa tertinggal jual. Nyawa duit banyak, garing, kalau tak garing, duit banyak nanti ada kau aja menyehatan, itu aja tak. Lalu nyawa sadari menangkai ini keadaannya, begawi nangkai biasa, tapi hati kada ada ingatan lawan nang digawi, tulang perkandaraan kegawian, hati ingat lawan Allah. Wah, Allah sampai masa gajian ingat Tuhan Allah saja. Harus jadi ketahuan gawiannya ini harus mengetahuan gawian berarti kan pada cukup lagi. Kadang kau mengosongkan hati ikan, maka hati tadi disuruh untuk menipulakan, membakoakan nang mahakal, artinya mengingatkan Allah dan hati itu. Apabila ikan nang itu mati kan ikan. Kalau tenang, mati itu pasti dah. Maka ikan matinya di sana karena kawan mahadam sudah hidup dikawani orang, gurih dikawani orang, mati dikawani orang. Siapa orang? Ya Allah. Di dunia ini nyawa kan lebih ingat. Tuh matanya kenapa gijib akan jauh lah orang.
Kadang mendengar, saya mendengarkan, nyawa kan mendengar dari nyawa kan. Allah mendengarkan. Jauh lah. Nah ada itu aja dulu. Ada sebab pikir nang jauh. Oh menyatahu aku ni Allah berada membantu. Kalau dah hati seorang dah ada pegawai itu hati itu ingatannya lawan Allah. Apalagi dengan dunia itu sekarang digawinya lagi gawe yang kayak biasa, tapi ingatannya lawan Allah aja lagi. Maksudnya kayak terlantar walaupun satu pada kau 24 jam satu mat kau 24 jam untung lagi sambil di pasar, sambil ke pasar, sambil batu tukar, sambil apa, sambil ini ya nak ada merasa tak berjalan bandis toh pesandal kadang ada lawan sandal ya ingatannya kadang-kadang dunia lah lagi tapi nak ada merasa sakit non kartu sandal modelnya nanti. Jadi kita kadang di dalam hati kadang kau menjuhut, lalu akhirnya alam dunia ini nama dinding, nama duit Allah nama maulah. Duit itu dituju Allah maulah dunia ini supaya mendinding hati kita tak buai gak katakan. Apabila hatinya ingatan lawan dunia, jatuhan tak buai. Berarti hamba dunia. Sedangkan inya sadar inya di dunia ini adalah lawas banyak misi duit mati kada diput tulang jurang tebala yalah ubiah mangkaji ada juga ubiah jadi yang ambil orang lumayan jurang gasan kasih tetukup hari panas ubiah nama awal nang kakal siapa ya Allah kenapa jadi nang sikakal ini kenapa sikakal ini nang dikeluarkan dari hati kenapa nang panah nang dimasukkan ke dalam hati nang panah itu apa ya dunia di panah hari ini dapat duit besok habis kalau tak panah artinya arti panah itu kada mau kakal baharu nang kada baharu itu ya Allah itu nang iya tuh nang 24 jam nang mengawani seorang itu nang diingat itu nang diingat awal keluar nang kayak gawian biasa nyawa gawian jadi ini jadi tong ojek itu kan gawian sudah cuma hati jangan lo itu jangan keluar dari nama kakal kenapa bilang hati kan siapa nama awani Jawa nah kawannya siapa ayo nama awaninya itu jadi itu bangsa nama akan kadang-kadang nama awani kecuali amal soleh itu kayak apa amal nang soleh itu nang bujur arti bujur itu menurut ilmu fikih kayak apa ayo amal nang sesuai memenuhi rukun syarat rukunnya ada syaratnya ada contoh orang sembahyang apabila inya berwudu balik Islam suci badan suci tempat menghadap kiblat apabila sembahyang sah sembahyangnya apabila sampai salam sah sembahyangnya soleh sudah nanti amal soleh wujud sudah luarnya dalamnya lalu dalamnya entah apabila nyawa sudah belajar dalam entah lalu ibadah tuh manis nyaman kayak orang makan apa entah makan andang niur dah makan lalu beribadah tuh nyanyi beribadah karena koler jadi koler beribadah kenapa jadi koler seorang kayak apa ya ibadahnya sampai koler kayak apa ya bingung ibadah tuh sampai koler ya ada orang kenapa jadi orang tuh anak istiqamah karena ini merasa
tahu dua nyaman. Orang tahu dua nyaman pasti istiqamah. Mulu orang baru merasa nyaman, kada ada istiqamah. Takutnya jadi demam, karena jadi babi ini, karena tahun dua nyaman. Lagi, nak lagi gitu. Ini gamat ya. Kita tunjukkan tentang ada akan jodoh bini pian buatnya. Buatnya orang baik berataan dia, kadang mau melaporkan dua bini pian. Jebonya letakkan dulu. Sudah berkawinan mungkin hanya pada akan. Tahu dua nyaman dia. Tahu dua nyaman sungsung masuk ke lambung dia. Tahu dua nyaman. Jebonya biar ada ke lambung. Itu ake zaman bahari gitu. Kurang tak tahu dua nyaman kita ibadah tu ini apa? Kalian, bahwa orang tadi tahu dua nyaman duduk berdiri ingat, sembahyang ingat, bayang sunat ingat, bayang wajib ingat. Yang jelas seluruh gawi, nang jatuh lawan gawian wajib ingat lawan wajib ingat di dalam hati akan apal Allah pada setiap gawian. Baru lagi ikhlas kepada karena ikhlas pada tingkat kedua. Nah itu harus menyamai Rasulullah kenapa? Harus menyamai kayak Rasulullah. Kada kau menyamai kayak Rasulullah paling kurang kada kau mirip. Pada kau mirip di mana? Pada Rasulullah kayak apa? Orang Arab baca Al-Quran, nah itu baca jatuh kepada bacaan, nah bacaan panjang. Itu orang pada di semakin nanti orang pada di asma ini kada kawang pada baca daripada sifat kita pokok mukhalafatul hawadis qiyamun ta'ala binafsi sampai wahdahiyah 5 sifat dikaramakan, dipanahkan di dalam hati. Nang di luar membaca, di dalam hati dipanahkan. Seolah-olah nang membaca lain nang di luar. Ini amalia orang belajar musahadatul asma. Tapi itu pun harus belajar dulu Quran. Paling dikit, paling kuyu berapa tahun? Paling berapa tahun? Dan hari-hari sedikit paling kuyu sejus sehari saya baca, saya duduk tuh sehari juz. Itu melatih kan? Karena orang musahadatul asma itu jatuhnya kepada pangrat ingatannya kepada musahadahnya kepada ingatan hati. Kalau afal, kalau fi'il ingatan lawan ingat lawan hati aja. Ingat lawan hati, tapi mata melihat gawiannya ingat lawan dan hati harus menyesuaikan. Kalau afal itu harus menyesuaikan. Apabila berduduk, kalau gawin sama duduk wajib ingat lawan gawin orang. Nanti menyesuaikan ingatannya dalam hati. Tapi kalau orang musahadatul asma itu lawan ingatan hati dan pangrasa hati. Main pangrasa sudah. Main pangrasa di atas pada ingatan kalau ingatan hati masih nyaman, makanya ikhlas yang paling kuyuh adalah ikhlas lawan afal, ingatan lawan afal Allah. Kenapa? Menyesuaikan gawian seorang. Apa yang seorang gawi hati itu afal, makanya paling kuyuh. Ikhlas yang paling rendah jadi afal. Maka ingatan maka wiyahnya tadi 2 rakaat 4 rakaat penyerongan malam hari melatih dari takbir sampai salam dan malam nanti
belajar menyesuai lawan ingatan. Kalau di asma banget lagi Al-Quran ya dari awal huruf, dari huruf ngaran huruf kada bersambung, huruf bersambung. Amaliyahnya bilang sehari sejuz, belum lagi wirid, pada beli banyak, pada beli sedikit. Nah, ini andalannya asma, ini bacaan andalannya. Mereka bacaan belum bujur, bacaan ikam pakai ada awal. Makanya harus Pak jadi guru untuk ada bapak, jadi seorang medi guru, medi mendengarkan suara guru. Kalau orang usahatul asma, ada itu lagi, ada boleh memandang lawan guru. Ini usahatul asma. Ini guru dia jadi sekedar. Cuma dulu Pak Guru paling dikit 7 tahun Quran, paling dikit nyata. Jadi setiap kali bacaan wirid ke apa, sebagaimana nanti dibaca oleh Rasulullah atau apa nanti dibaca oleh para sahabat atau nanti dibaca oleh para tabi'in atau dibaca para aulia Allah, wirid apa ini itu. Orang di asma ini orang ikhlas yang kedua, ikhlas pertengahan adalah ikhlas di musahadatul asma. Ikhlas yang paling bawah marahnya ikhlas pada af'al Allah. Orang kada kawan duduk, kada kawan mencapai ikhlas kawan, ikhlas yang di tengah apabila ikhlas yang di bawah belum. Karena jadi kada kawan berarti kan berat. Nanti bawah aja belum, apalagi nanti atasnya harus sinkron. Apabila sudah kawan lawan ingatan gawian, hanya ingatan bacaan. Contohnya kan, awas banget lagi mah 300 tahun jika hidup 3 kali hidup, sekali hidup 100 tahun 3 kali, kemati 3 kali hidup, yang ada kawan juga di asmanya. Asma ini kan kecuali af'al sudah. Asma itu menyesuaikan lawan af'al. Lihat aja orang sembahyang Allahu Akbar, nyala gawiannya gede mulut nol. Itu contoh aja nanti. Membayangkan tidak? Membayangkan tak? Seorang nambah dirinya aja belum. Ingat dia pada rokoknya awak rokoknya pada ada orang mulut awak rokok, mulutnya mangan. Nah, hatinya ingat gawian, mulutnya itu juga. Jadi intinya orang ini orang musadah asmanana menyahikam betul ada kau jawaban lah, jawaban. Metnya kayaknya orang pada kau di asma apabila dia amal ada menguasa itu aja. Mbak apal itu kan pukul 13 berapa sembahyang itu sembahyang lah. Apalagi hari-hari itu kalau hari-hari ini kada kehitung lah. Yang duduk itu apa? Berdiri, elah lah. Maka dikejar tu lah. Nah di asma itu kan aja peguru Quran itu bacaan lah. Bagaimana 7 tahun anggaran bacaan seorang lain bacaan seorang tapi bacaan si guru pembacaan seorang itu pernah sebujur terus coba baca di hadapan guru tahu ini je gurunya kekandalan nikah membaca amun lagi latihan kata bapak la ilaha illallah la ilaha illallah kata bapak lagi latihan amun di tangan orang nyisirin kada perlu lagi la ilaha illallah kada perlu lagi asal ada imuhnya aja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kada perlu la ilaha illallah kada boleh lagi nanti
yo mangga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu nyawa anak kayak itu sama anak duduk di rumah. La ilaha illallah, pas-pasakan. Udah tahu orang perlu lagi nangka itu. Kalau boleh itu 7 kali kan. Abdul juga di halaman la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada inguhnya aja. Inguh dari huruf-huruf itu tadi. Punya haknya ada, cuma kada tapi mantap. Ini kada la ilaha illallah. Mau nanti, mau hendak angka itu di rumah sorongan. Mana tahu orang jangan. Bingung orang. Nyawa itu nang lakas mangga. Ayo kata orang tua hanya belajar mempas-pasakan huruf mempas-pasakan huruf di rumah sorongan. Angka itu juga tadi orang apaan melatih sorongan. Mana di rumah dulu. Orang di asma ini kena nang dipana akadnya di dalam hatinya adalah di pangrasa hati. Nyawa tadi ingatan hati jebal afal. Orang mengingat lawan afal ingatan hati namanya musyahadatul asma atau ikhlas nang kedua. Permainannya adalah ingatan pangrasa hati, buat pangrasa itu nanti. Pun nyawa ingat aja balu kayak pada pangrasa. Contoh kayaknya nyawa yang doa lombok kada tahu ngarannya. Doa lombok kada tahu. Kayak apa nyawa hendak melihat rasa. Pun nyawa doa lombok aja kada tahu, lain sudah tahu ke lombok. Sudah kebiasaan hari-hari ke lombok padas. Biar nyawa kada makan kan kawan nyawa sudah marah. Merasa di pangrasa hati. Itu kita pokok mukhalafah hawadis qiyamul talab nafsi wahdaniyah. Nah ininya harus dimasi sifat ini hafal dulu. Kita artinya Allah Ta'ala sedia. Nah, dalilnya wal awal wal akhir, dia juga awal dia juga akhir. Awal akhir. Berarti kemudian sidina awal sidina akhir. Berarti seorang tuh kada ada BC mun sidina awal sidina akhir. Mun sidina awal sidina akhir berarti seorang kada ada BC seorang. Mun sidina awal akhir seorang kada BC berarti jangan harta gerak kada boleh merasa ada sampai ke gerak. Tapi apabila sudah di awal di atas itu tinggal menyambung aja. Ini sifatnya bukan dari wujud sampai ke atas. Ini orang belajar ingat lawan Allah melalui jalur tauhid. 10 kali dulu kan hatam itu kan diuji orang masih. Uji orang mereka usaha mau nikah jawabannya yang usaha mereka duduk ke belajar aja duduk manis aja duduk manis karena belikan orang belajar selama jam 4 oke tahu mana ke ya panalakas jadi alim Rasulullah hanya tadi para kiblat sudah mencari gurunya nang ini tadi kada dapat ikhlas apal kada dapat ikhlas sifat asma kada yang letak bahan bakunya tauhidnya kada belajar juga gurunya kada ada apa sudah lah apa sampai apa lagi jangan sampai rugi Rasulullah barang di parah lagi orang banyak selawat pulang kuncinya perbedaan jalan situ nang mau terbuka. Itu banyak. Mbak, ada banyak nak. Biar duduk pada ringan dulu Allah kata jangan jangan betul kata tunggu lah. Ada apa penyakit? Lain biar ada gurunya.
dihafal, dan itu pun kan harus hafal 50 okok makain yang jais pecah jadi 50 20 nang wajib 20 nang sifat 20 wajib 20 sifat 20 mustahil 40 tambah pula akaidnya pecah nang jais menjadi 10 bahagi jumlahnya menjadi 50 okok akaid wajib apa? La ilaha illallah la tata'arraqa dzarratun ila Allah la ilaha illallah itu untuk ajarnya hanya mohon wajib dalam hatinya untuk mengucap hati ingat jangan untuk aja dan pengayuran ya wajib la tata'arraqa dzarratun ila Allah untungnya belum bagarak wajib ingat. Maka ada gurunya berusaha. Bapaknya pada janji yang pada bagarak diulah-ulah garak diulah. Jadi jika gerakan jadi melihat gawian orang. Mata ini gawian, hati ingat bahwasanya nama gerakan nama di ini itu al sudahnya la ilaha illallah. Apabila orang di asma di kalimah setiap ngaran Allah dibaca wajib kalau al tadi kan bab apa yang digawi hati nyata melihat badannya, nyata mata melihat hati, jadi ingat keadaannya. Kalau di asma, nyawa 99 hafal ngaran Tuhan, ayo. Ada nang hafal, ada nang kada tahu. Allahumma tuh ngaran Tuhan lah, jangan akhirnya. Ada ngaran Tuhan Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Wadud itu jangan tahu. Al-Bar kada tahu, Ar-Rauf kada tahu. Pastakan bacaan orang Ar-Rauf bacaan orang membaca ya Allah ya Rahman ya Rauf jelas. Amun orang di asma wajib ingat walaupun orang membaca orang baca doa ini di belakang si orang membaca doa dan berdoa buat ngaran Allah inya duduk di musahadatul asma wajib ingatnya tak. Sama 99 aja baru jangan 99 ini yang duduk berdiri aja kada pagi dulu doa Allahumma inna nas'aluka inna Allahumma itu aja bisa putih karena Tuhan sudah nanti baca Allahumma sudah bacaan besar atau kalau ingatlah ingatan hati pula itu kan kalimatnya asalnya Allah imbah Allah itu dimasukkan huruf mim belakang mimnya jadi Allahumma orang di asma setiap inya mendengar setiap inya membaca setiap inya melihat ngaran Allah inya wajib ingat lawan Allah dalam hatinya dan lawan matanya untuk inya mendengar orang baca Allahumma wajib inya melihat lawan gawian Allah melihat inya mana hatinya pulang pada waktu orang baik mau ucap Allahumma hatinya ini nang duduk di musahadatul di ikhlas nang panangan dan orang baca Allah tabut ngaran Tuhan tak bawa ngaran Tuhan 99 nggak bisa kita hebat 99 siapa ngaran Tuhan ya ada tahu satu-satu siapa salah satunya aja sade mana lah Bapak yang Tuhan ya Rahman Rahim Rahum Malik Rauf Yakub macam Jibril bisa ngaran siapa lagi aja buahnya Demang ya lebih 100 ngaran Tuhan banyak. Nah, kalau orang dihafal itu nyaman duduk berdiri mata duduk berdiri mata itu
Ente hati wajib ingat lawan Allah nama wajib ingat itu orang yang bakaran bapakna lawan af'al, tapi di dalam hati mengakalkan nama akal panab itu ngarannya panabillah baqabil billah sudah nonton, tapi panabillah baqabilahnya bil af'al belum di asma belum asma tuh wiridnya ya tadi Al-Qur'an bujur dulu atau babnya itu bacaan anaknya bacaan beserta ingatan, tapi kurang duduk di asma ini harus menguasai di orang sembahyang pasti terdiri dari 3 rukun qalbi, rukun fi'li, rukun lagi rukun fi'li itu mengingat hafal Allah. Dalam sembahyang mohon pilih berapa itu Pak nanti ingat dalam sembahyang kawan di luar sembahyang kayak tujuan duduk mata mitihin awak soal duduk hati ingat kamati seorang Allah manduduk akan soal amade kenapa diri kayak itu pulang intihi awak seorang pendirikan pakai surga aku berdiri aja pakai sok penipuan pulang gitu kan. Ente mata hanya nanti berbicara, nanti mengingat kayak itu juga kadang lain, lo kendaraan nggak apa, pas sembahyang nggak apa itu, udah gampang. Lagi di asma ini di pangrasa, diingatan pangrasa hati. Wal awwalu wal akhiru kita. Allah na awal, Allah na akhir, berarti kan ada sisa lagi yang lain. Baqa wa yabqa rabbuka dzul jalali wal ikram, yang kekal itu cuma zat Allah, selain pada zat Allah binasa, termasuk seorang 2 sifat sudah tentu. Ada lampu seorang di situ, ada dah. Jadi 5 sifat atau sifat 5 sifat kita bahwa kalau lagi dalam dan wahdaniyah itu ngarannya orang bapakna lawan masito ikam babulu tauhid aja 10 kali wajib apa dan wajib apabila disuruh orang menulis tulisakan bilang dari awal sampai akhir sekitapan wajib menulis sesuai dengan tulisan dan pada boleh melihat hanya kurang pelajari hafal lawan si asma lawan sifat buatnya nyaman udah bahari belajar di sana bah 20 kali hantam tapi untungnya sebetulnya ada untungnya bang ada untungnya apa untungnya kurang 20 kali sekali kurang belajar seorang guring itu aja ya aja kurang belajar sama guring jadi orang-orang belajar 20 kali 20 tahun seorang 1 tahun atau aja ngaji guring aja kalian suruh menulis apa sebiji ditulis sekitapan ditulis nyata lulus nang belajar kada lulus yang mana albiah apalah ada kawakin akhirnya ilmu alat aja lah jurbiah apalah lo enggak lah mutasal jeda akhirnya kawakin apalah dua juz pada itu ulang katronida 2 juz apalah ada 2 itu ulang Ibnu Malik apa nada dan Fathul Nida malah sadar 1000 bait setelah akhirnya kan belajar pikir secara jumpa sadar aja dari Banjuri sampai anak sampai sebagainya tapi anda menyoba belajarnya itu menyoba alim pada boleh menampakkan itu aja kenapa jadi menampakkan banyak aja kan
banyak aja menyawan batakon hukum, banyak aja pun buah apa nanti buat pongkolo ini tau salahkan di situ. Jadi kasihan orang, ada juga gawian haus orang aja pada tahan memandai mayat seorang juga kasihan kawan. Kawan bagi-bagi pangjong kalau aja ini memang udah hubungan aja aja adi benar. Dua puluh kalinya sahatam sahatam tauhid sasifat 20 sifat setahun 12 bulan. Jadi 10 bulan itu berarti punya 20 bagi 10 berapa bagi? 20 bagi 10 bagi 22 bagi 1 berapa bagi? Kalau dibagi apa bagi? 20 sifat dalam 10 bulan. Berarti sifat itu sebutin sifat 2 bulan itu kan. Dua sifat sebulan kali setahun kali 10 bulan 20 sifat tinggal 12 bulan, tinggal 2 bulan 2 bulan lagi dalam setahun. 2 bulan itu kan enak jaisnya tak belakangnya tuh wajib apa hanya belajar orang musahadatul tapi dengan syarat menulis sesuai lawan yang ibu buku judulnya kertas kosong pulpen sebetik tulis dari awal serta dalil-dalilnya apa nanti itu turunan pada awal kan teorinya kawan pada apa jawabannya awal amat aja angkat kita jangan nyenang salam pada jangan diujiakan ini sebutin sekitar apa aja maulah kita tahu itu sepanggal aja. Tentu 20 tahun belajar aja. Orang belajar. Yang jelas dulu yang wajib, yang harus bayar. Belajar Quran bujur bujur yang bujur karena dia mau sadar asmanya ngalih karena sih kalau dalam sembahyang kan orang bele itu nggak hanya musahadatul apabila berdiri orang berdiri ada duduk mana itu apabila nyawa ada gurunya syarat dan apa guru itu hafal tauhid sebiji dan apabila disuruh menulis harus sesuai dengan kaidah di dalam kitab. Ada boleh melenceng sedikit pun pada bu bagian gigi kasirnya ada pun boleh. Syarat jadi nabi dan rasul itu satu patona cerdas dan cerdik. Kamu ada pintar nak pakai menguli orang. Wali Allah Ta'ala dimulai orang adalah apa? Nabi aja itu malah cerdas, patona, tabligh, amanah, dan amanah berpanjang banget ya. Wah ini gurunya matian dia, khusus nama kayak itu tadi kedatang lagi. Nyawa hafal juga, mahapalin nama nyawa, wah ini nalar mahapalin. Lawan tulis-tulisnya pada suruh menulis 5 tahun belum hafalnya sudah gurunya nggak ada alihi pak alihi juga kayak itu tuh kan apabila tapi itu tadi apabila nyawa dihafal bujur awal sudah dalam ibadah kita. Jadi dalam ibadah wajib itu rukun fi'il itu bang di apabila rukun fi'il ingatan wajib
gurunya ada. Tapi nyawa kena nanti apabila nyawa bujur sudah di dalam sembahyang wajib, walaupun nanti ingat tadi rukun 13 itu wajib, rukun pilih berapa wajib? Rukun pilih wajib. Kan 13 beratan lah jumlahnya. Rukun sembahyang 13 jumlahnya. 13 rukun. Rukun qalbi seperti jalan. Rukun qauli baca Fatihah. Para puting dalam qauli dalam sembahyang. Para baca 5 apa baca? Adingan ke baca? Ya, baca jujur kan adingannya. Ya, kapan dia wajib? Jadi kalau kau lihat bangun duduk berdiri nyaman dalam sembahyang, awak yang menggawi, hati wajib ingat. Apabila pada ingat, anak dimaksud ingat lawan Allah, itu kan macam-macam. Ada ingat lawan gawian, ada ingat lawan nama, ada ingat lawan sifatnya, ada nyaman ingatan lawan gawiannya. Kenapa? Karena dalam sembahyang ada rukun Itu rukun pilih digawi oleh batang tubuh, hati hati ingat lawan Allahnya. Setiap kali menggawi rukun pilih, hati ingat. Kalau dalam sembahyang Allahnya jangan lagi dibuat, karena sudah di awal dimasukkan kepada rukun qalbi. Sudah menjadi rukun qalbi saja. Waktu sembahyang isya 4 rakaat menghadap kiblat, 4 imam karena Allah. Jadi Allah yang mari dibuat lagi nanti setiap rukun pilih di masa qadar. Mengingat gawian aja. Aku baiknya aku sujud, baiknya aku ini kita. Itu aja ingat. Cukup lah. Udah bahkan menurut dari bawah Allah Taala. Dan hajat kita dunia akhirat Allah, mudah-mudahan hidup beriman mati pun mustaiman, dan mudah-mudahan lagi ya akhirat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lanjut tabir sunnah Nabi Al-Fatihah dan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana jina antara wa imadun wa rabbana bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa baghna bid-din alim tawi, baghna bid-din alim tawi, baghna bid-din alim tawi. Allahumma ya qalbana bi nuri hidayatika kama awrada al-'adha min syamsika wa abada. Rabbana atina dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salli Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. في كل لمحة ونفس عدد ما شاء علم الله.